So basikia leo aliutenga wamene wakalaka wopakinyizwa kwa katawi. Basikia leo mfunza kuti tijere pamozi utenga wamene utenga uchapa mtu chake chikamba kuti chisinzi cha Adamu ndi mzimayi. Tifuna tipeze chamene kuchitika pali Adamu patawija pamene Adamu analengedwa. Then tipeze kuti ni chani china kuchitika panali drama bwanji kapera mafunzo yene aliyonse metika pezeke nayo panali bwanji hapa. So sikia leo tizama ni verse ya Genesis 5 verse yake ya 2 tiambie kwa 1 5 verse 1 and 2. Munga tupasile ko maiki otubere girapo chichewa. Genesis chapter 5 verse 1. Ndondomeko ya bibado ya Adamu ndi pamene Mulungu analenga muntu anamulenga mu chifaniziro cha Mulungu. Verse 2. Iye analenga mwamuna ndi mkazi anawadalitsa ndipo anawacha muntu. So for me Zaifu namsu amene especially makamaka verse 2 mchingereza because pali mawe ena amene si alipo hapa. Genesis 5 verse 1 and 2. This is the book of the generations of Adam. In the day that God created the man, in the likeness of God made he him. Male and female created he them, and blessed them and called their name Adam in the day when they were created. Kama webrezi asalira muchichewa yokamba kuti musiku yamene iye anabalenga bantu amene ababiri. But chona kuzanichi akamba kuti nalenga mwamuna ndi mkazi pasiku hiyo. Koma tikaenda tupeza kuti mkazi atosedwe mwawu anachitotosedwa mkati ka iye Adamu. Nchifukwa ninji pamene anakamba kuti nalenga mwamuna ndi mkazi separawa paka separate pamene pacha mwamuna uyu mkazi uyu popeza anawalenga siku imozi patopeza anawalenga onse nakopasa futi zina imozi kuti ndauza kuti banali oguyana but anawalenga siku iti imozi. So aya mawu aya kuti tipasulie kuno bwino mawu aya tifunika kushika bwanji. Isaiah tikuisa mu masulila mawu aya popeza tikangoenda one side tingapezeke tisewotaika pachibaliziro chakaenda. So tiangane Isaiah akamba bwanji Isaiah mwa Isaiah 28 verse yake ya 9 na 10. Isaiah 28 verse 9. Iyo akuti kodi muntu ameneyu akufuna apunzitse ndani utenga u akufuna kufotokozera yani ndikwa ana amene aleka kuyamwa kwa makanda ango wachotsa kumene kubere. Verse 10. Akuyetsa kumatipunzitsa pang'ono lemba ndi lemba mirere ndi mirere punziro ndi punziro zonsezi akungoti apa pang'ono Okay. Isaiah anakupunzisa pamene ukaliki afuza zapunza watu utenga uwu pachipani zinotangaenda popeza utenga ufunika upunzisa apura kuzani mapuzisiko ya utenga uyu musiti uku pang'ono na uku pang'ono ukulamulo na ukulamulo. Why akamba so safuna kuti mtaike mkatenga uku pang'ono mametaenda ku Genesis tatenga chapo kuti talakira sisa mpeza Yesu popeza Genesis alipe zina yochekwa Yesu but Yesu aliko. Amen. So tumafunika kutenga uku pang'ono ni kuti uku Old Testament then takueranzo ku New Testament tikafaka pamozi mavesi haya zapezeka kuti tipeza chintu chimozi chamene chinakulidwa kuti uja chamene chilipe zina chochedwa Yesu. So tienda bwanji pankani
anena Hebrews 10 verse yake ya 1 izawerengedwa kuti tiyambekendera pamozi timpesese bwino kuti tizapeza bwanji amene akamba kuti tilulenguleko kupang'ono nawo kupang'ono tizapeza bwanji. Koma po analangula mu Hebrews tinakuti pasile kodi Hebrews 10 verse yake ya 1. Hebrews chapter 10 verse 1. Malamulo ndi chimtunzi. Malamulo ndi chimtunzi cha zinthu zabwino zimene zikubwera. Inde. Osati madalitso. Eniwo. Pachifukwa chimenechi sizingathe konse kuti nsembe zimodzimodzi zoperekedwa kawiri kosalekeza ndi chaka kuti akusandutsa angwiro amene amabwera kudzapembedza. So tipeza kuti mu Hebrews kapena Aheberi anakula kuti kuchilamulo kuja kuli mtunzi bili ni shadow chabe ili kuja but chone chene chionekeratu chipeze kasamu ya mama chipisi so ngati ukupang'ono then muzachipeza chiche mtunzi unarumilia chake. So pasikale ndicho tikufuna kuti tipasule tione kuti drama inali kuja kapena nkhani inalambidwa Old Testament kuja ni chani chifukwa chake utenga wabwera kuti chisinzi chopisika chili kuja cha Adamu ndi mkazi wake tifuna timpeze Adamu ni ndani wamene analembedwa pati nanga mkazi ni ndani analembedwa pati. Kuli verse inaso ili kusogoro kwa meno Colossians tifuna tipangire poti yaka kuti yambe kuyenda manje. Colossians chapter 2 muchichewa yakuti Akolose Akolose chapter 2 verse 16 kufika pa 17. Chifukwa chake musalole wina aliyense kukuzengani mlandu chifukwa cha zimene mumadya kapena kumwa. Ati chifukwa musalole wina kukuzengani mlandu kukupasa ni mlandu kuti kamba kaiji kupasa mlandu uyu tiye nitogoleko tizenda pamoja kapena za masiku achikondwerero cha chipembedzo. Sasa mlandu kamba kaizo siku ya chikondwerero za chikondwerero cha mwezi watsopano kapena za tsiku la Sabata kapena za siku la Sabata 17 zimene pamoja ati osazengedwa mlandu kamba kazi tulizamnatu pali zakudya zamene zinalipa zamene zinalulesedwa matawinja monga izo tikaona milamba hii ngumba tukalulu zija zinthu zinalizolesedwa patawinja but patawinja akuza nati wina asakuzengeni mlandu kamba kaizi chifukwa ninji wina asakuzenge mlandu beka kuti yayi sungani Sabata ilipo na evya osa kuzengani mlandu monga ise pali lero siku ya lero tilipano tilalikira utenga wa Yesu Kristo but wina azafika ti yayi lero si Sabata mnafuko zinalikira isikia pita iyai asatizenge mlandu kamba kaito ni chani wewe usatizenge mlandu. Verse 17 zimenezi ichimtunzi chabe chazinthu zimene zikubwera koma chonadi cheni chikupezeka mwa Kristu. So zija zinthu asakuzenge mlandu kamba kazi chazi because cheni chazi ni shadow one izi zinthu zibidira ulakubwe Yesu Kristo. So zinalitambe chimvunyi but pasiku ya lero lena mone iya mpempera pasiku ya roho si ameni Sabata mailo napika Sabata wali mpempera siku ya lero but tikayangana na yeye Luka anakamba kwa kani ameni Luka 1 verse 74 kapa 74 hapo kama nkala ni mchiero ndi mchirungamo ntawi zonse za moyo wanu sisi kuimozi amen why mtipeleka that's why tiuzi bila asa kuzengeni mlambi mfukwa in siku sio zakido kuti siku ni inatosepa ize tilimuli Yesu Kristo kuti isinapita titizengewa mlambi wala ukambe kuti
chakuti isi as long as timirira na kulalikira Yesu Kristu ni pamande kufikira pa Friday kapena na pamene pa Saturday mpaka Sunday futi tilalikira tipe kuti timange break because siku imozi chifukwa chake tilalikira Sabata, tilalikira siku la Sabata because Sabata ni Yesu Kristu. Amen. So tilalikira wameni Sabata. That's the best way to understand why alalikira pa Sunday. Napezera kuti Sabata ni Yesu Kristu. Chifukwa ile tilalikira wameni Sabata pa siku ya leo. Amen. Pa Friday ndio alalikira Sabata wa Yesu Kristu. So palibe nthawi yakuti tichitopanga kuti siku hii ndi special day yo alalikira uthenga. Siku yale yakapeza kuti pano palibe kupempherera tizakumana pa Friday or Thursday tilifika okay it's okay tiye tikakumana tizalalikira Sabata amene. Amen. So chakuno chakuti aya mavesi awiri yatiuzira kuti ni chithunzi ichi. So tikabwerera kunja tisakire chithunzi chimenechi ni chani chinachochitika pa nthawi iyi. Tiye tibwerere ku Genesis tibwerere tuone Genesis 2 verse yake ya 21. Genesis chapter 2 verse 21. Tsono Yehova Mulungu anamugonetsa muntu uja tulo tofa nato ali mtulo tomwecho Mulungu anachotsa umodzi mwa ntinti yake ndikutseka pamalopo ndi munofu. Okay. Paja pachiyambi ndakamba kuti Israeli kwa kuti valenga mwamuna ndi mkazi but nakupawa pasa zina imozi kuti nalenga muntu ngati mchingeza akambira kuti analenga Adamu but kumawu ya mbuyo yapeka nalenga mwamuna ndi mkazi but maliziko chake nampasa zina Adamu kutanthauza kuti analengedwa na mkazi ali mkati mwa Adamu. Pamene analenga chifukwa ninji sana patule pamene paja because ngatalenga watu wawili alafu ngopatulia tu pamene paja uyu Adamu uyu mkazi chimbirira nchani pa nkani iyi why anapanga nthawi ina ywe ndo mchoserapo lero tifuna tipasule pamene yapo kuti tipeze why apa kwa sababu anasogolea Genesis chapter 2 verse yake ya 21. Tsono Yehova Mulungu anamugonetsa muntu uja tulo tofa nato. Mulungu agonesa Adamu tulo tofa nato. Vika agonese kwa tulo tofa nato Adamu gona tulo nthawi ya kwana ija amene afuna kuti achose mkazi amuyike paeka but nthawi amene analukulenga sana afuna kuchosa nokuyikira tupaeka nthawi amene but akwira manja paka nthawi iyi yamene maze mapa manje nikachosa nika eni makala babiri iyi nthawi amene mukaonesesa kuno bwino mupeza Yesu anabadwa na kukhala nthawi yaitali itafika nthawi ija apachikidwa pa mtanda abolego kazi ichoka Yesu akazikisa kachisi yake panthawi sanga tisebonse pamozi so yango ija amene afunsa kuti why sana pange pamozi mwamuna ndi mkazi anamembekezera nthawi ija azakhala zaka za bwanji pasikora basi tena akakhala zaka zija abwera pachipatizo chakoto yakwana nthawi yakuti ndikuchose uyu mkazi ndikukazikise hapo. Praise the Lord. Tiende kusokoreni. Tsono Yehova Mulungu anamugonetsa muntu uja tulo tofa nato ali mtulo tomwecho Mulungu anachotsa imodzi mwa ntinti zake ndikutseka pamalopo ndi munofu. Ili nkani sisi lidao
chifukwa chake tikamba kuyenda tizenda ukupamono na ukupamono, so that mau yakananena kuti uyu ni Yesu wamene anafa wamene anakhala pasikula pansi time yafika akufa wabona atosewa gazi yake ifunika kuti taiona uku. So tiende saidi ya uku ku New Testament tili ku Old Testament tiende so kulingana ni mau ya Isaiah 28:9 and 10. John chapter 19, kabela mchinyanja mchewa Yohani 19. Yohani 19:34 kufikira kwa 36. Bible iverengedwa. Verse yake ya 34. Mara mwake mmoja wa serikali iwo anambaya Yesu ndi mkondo mtiti, ndipo nthawi yomweyo munatuluka magazi ndi madzi. Ili ngiri jamii inaonekana ngiri na time ija yamene uyu Adamu bamkoneka tulo. Kumbukira kuti pesi pamamba payo ikamba kuti Yesu anampeleka pa mtanda, hata fika pa mtanda paja wako then wayamba kufanya mabonzo kule uyana ni huko wafuka fika pali yebe wapeza kuti wafa kutala kwa kila ichole mbetwa ikumbuka kumbuyo tina puzi hapo manje kuti sikuwaenera ngoza kufanya bonzo. So chinaimilira paja kuti kwani kuti uja mtu asapaniwe bonzo pati wazake wabili wanapaniwa bonzo kufikira pali yesu wanangotenga mkono kuta zwana tuone na kupona ni mwanzi uchoka chako dinu upona wamene wayanena naonena kuti zwana tuone ni mwana wa Mungu ni chani chagera maiye mau yafikisikwa. So pamene tikuona shadow ija ya Old Testament tikwenda tupeza yango yake ku New Testament tayama kushita maboto wamina mati ukupa mono chiti masuria kuti ichakani na uchitika pacha one tianga na kuto agona tu nanga uto wamina bati agona tu ni tulo bwanji kwa mina agona kanzi chione saifa Yesu Kristo amen saiti hey tikakwenda nanga waya agona tulo watosa mzimai maiye ni chanchi itika tipeza Yesu gazi yake ituruka pamene iye akasikisa katisi yake pasikula pasi. So hizi zitu nawi zina kumba kumana na watu wajame siwa chita okupamono na okupamono hini maenda wala ikila mao yoso kuonyeza yunga kalazima yanga ulu mtu walipa TV ajiza watu poison bize ayo warako na iwala majani na bishop ula nikila chani kuvera so last Sunday alibiza bishop ndani afunzo wamenaye wazende mbisata so watu wajamene makana kuchita zamene mu rubafu balingati jona wamenana ngena mupota kwenda site hii isije kutaende komena na tumiko ile kutuko wamba kuonga zipo lazima Suzi wa kutiona pamena ngena mpoti kuja aenda mbali ina ni Yesu mtuamene angena mchila Mungu first akachoka aboro series za mene yego watu miko so why mpanga mistake yaso ero waenda watu wose zambia yose batamba alikutivi tu alipia utenga ni utenga uzageza watu mubiro so akunigira kuchite okupamono na okupamono chunga moza chipeza chapati zambe kuenda tizanga na muri John 1 John 5 verse yake ya 6 kumukira ni kuti tifuna kusakira chizinzi tilipakani ya chizinzi cha Adamu timzimani tifuna mavesi ya tuuzeka kuto ni hapa
pamene izili. First Yohani Oyamba, chapter 5, verse 6 and 8. Verse 6 kufika pa 8. Uyu ndiye anabwera mwa madzi ndi magazi, ndiye Yesu Kristu. Sanabwere mwa madzi okha, koma mwa madzi ndi magazi. Ndipo ndi Mzimu Woyera amene akuchitira umboni. Yes. Chifukwa Mzimu Woyera ndi choonadi. 7. Yes. Pakuti pali atatu amene amachitira umboni. Verse 8. Mzimu Woyera, madzi ndi magazi, ndipo atatu amavomerezana. Tipeza Yesu gazi yake ibwera ndi madzi. Ndiye wamene utabwera ndi madzi ndi gazi. Yesu Kristu pakutiletera izi chipulumutso ndiye zinthu zamene akubwera nazo. Ndiponso zinthu zimene zichitira umboni. Pali zamene zichitira umboni kumwamba, zamene zili pansi lapansi. So pamene izi kuchita umboni, munthu wina aliyense afuna kuvomekeza kuti kodi zamene izi kodi zoona ndi zichitira umboni. Chifukwa chake tikambakulalikira uthenga tiona munthu wankhani na kuyamba kupasula kamba kachani kama tifuna kupeza umboni wa inkhani. So pamene tikuyenda tipeza kuti Yesu ndiye king ya mawu ya Mulungu yamene tifunika kusenzesa nthawi yonse. Then monga apa popeza ija nkhani yamene tichoka ku John 19 apolemba gazi ndi mwazi wachoka. Then invest nayo ichitira umboni zaija kusimikiza kuti zoona zamene zichitikapo zinalembedwa ndiponso kumwamba zinawo umboni na pano pazikola pansi umboni ulipo popeza wafikirizidwa umboni wamene uti. So tizakwenda koso pang'ono tikwenda koso pang'ono Genesis 2 verse yake ya 21. Genesis 2, verse 21. Genesis chapter 2, verse 1. Tsono Yehova Mulungu anamugonetsa munthu muchatulo chofanacho. Yes. Ali mtulo chomwecho Mulungu anachotsa imodzi mwa ntiti zake ndi kutseka pamalopo ndi munofu. Agonesedwa tu ndiponso achosedwa pamene ang'ambidwa achosedwa ntiti yake nasekapo kuvalapo pamene iye wachosera. Ni chanicho tapeza kuti izi zinachitika uku then zachitikanso kwa Yesu Kristu. Pamene agonesedwa tulo ichafunzwa amene tinali nayo kuti nanga bwanji sapanga wina apa tapeza kuti tsopano achosa afaka pasaiti. So tafuna tione kuti kachisi kuti ichi amene chichosedwa chochedwa mkazi chipezeka kuti kodi mawu yalipo ya nkhani iyi olupalipo because ifuni kuenda na verse amene chitasapoti nkhani amene tapeza. So apa tipeza Adamu tampeza kuti Adamu ndio amene anapedwa amene anagonesedwa tulo ni Yesu Kristu wamene apole nanga watu wamene achosedwa mkati pa nthawi ija ni ndani? Mkazi. Tifunika nayenso timupeze kuti mkazi ndani. So kuli verse amene izatimangira ulaliki watu wa siku ya leo in Ephesians kapena Efeso 5 verse yake 28 kufikira pa 32. Efeso chapter 5. Yes. Verse yake 28 kufika pa 32. Momwemonso amuna akuyenera kukonda akazi awo monga matupi awo. Iye amene akonda mkazi wake azikondanso yekha. 29. Pakuti palibe amene
amadana nalo thupi lake, koma amalidyetsa ndi kulitsamalira bwino, monga momwemo Khristu amachitira ndi mpingo wake. Verse 30, pakuti ndife ziwalo za thupi lake. Pachifukwa ichi mwamuna adzasiya abambo ndi amayi ake na akaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Yesu po alemba mawu aya apa mina nayamba 28 yambeka ngati ni mawu yaukwati wapasi kula pansi pati yakulo chinja pang'ono pamene yakwera kwamba kuti pamene yakwera kwamba kuti 31 azasiya atate ake na amayi ake na azaphatikizana na khala thupi limodzi. Manje muntu ungatiniza ukwati wapasi kula pansi sizima mwamuna amapezekani ndiye atenga mkazi asiya amayi yake na atate wake na kwera pasi kula pansi bwana kupatikizana na mwamuna wake, but hapo ioneka ili so sili straight yo pingimu because wamene asiya atate wake na amayi wake na usapatikizana na khala thupi limodzi. Then 32 isili zakali kuti muinveste kuno kwino. Verse ya 32. Ichi ni chisinsi chozama. Ichi ni chisinsi chozama. Koma ine ndikunena za Kristu ndi mpingo. So nanga zipezeka bwanji ukazifuza kununga bwanji mwamuna ndiye angasiye atate yake na amayi wake na usapatikizana na mkazi wake. Si straight. Mukazi asiya makolo wake na apatikizana ndi mwamuna wake. Then inkani siyame. Chifukwa chake 32 Apolo Pilato kuti ichi ni chisinsi chozama. So chisinsi chudu chipezezi ufunika nayo wa mverera tu kusogoro. Then upofika hapo siyameni. Nanga isira bwana wake nikamba za Yesu na mkazi na kachisi wake. Amen. So ngani ya mwenyezo mpaka kuti mkazi na hapa ili kwa mkazi wamena turi kwa hapa sio utamenti ziwa bara dress hapa ikachisi wa Yesu Kristo. So tikapenda kumbuyo kwa mene tachokera kuli Adam pamene Adam alengedwa na patiki na letendo pasikola pansi amulenga Adam ndi mkazi wake but alimumosi tibuka pesa kuti mkazi wamene auja si wamene wanarunena paja mkazi wamene anarunena kwa huyu ndi Yesu na mkazi na kachisi yake yamene patawino watu wambili baimba ndi kachisi wa Yesu watu kwambira zamezi ali kibronkati kuti si zake mwenye wakachisi ayo baimba bapembera nanga ni chanchitika mzambira utenga but ni mwina wakachisi huyu sizo wamene. Aroma 15 verse yake ya 4 ikamba kuti zirembe kwa izi kuti mupunzirirepo. Amen. Chifukwa chake zarembe uku na ukuzarembe ukasakaniza mpesa kupunzira. Amen. Paulo anazimba kutaa watu mbele kuswaza swaza tenga mawa ya kuti wapunzirirepo bazambo koenda nayo kuta acha 10 kwa meneo first fruit kwa meneo ni chani kwa kimupunzisa kuna bwilo kuti bantu wapunzirirepo kuti muchita ukupamono kuti bantu batingepo songa kapena chirungapo. So mukaperera kumbuyo zichitika mukachisi wena wanachita makutu but mukachisi yamene makamba kuti Yesu Kristo chifukwa chake mukapera pa kusefa so muchitopeza kuti siwamene kachisi apite cha. Haleluya hapa friends hapa wangula pa dofu wakasiliza pacha zokuruka mkati nona chaso siziwoneka tunashange kwino imwe yamba siwamene out chifukwa chake patauni ngombe tunachokera tunaona kutoa hii sikachisi ya mene ili Bible ya
hii kachisi ni yawe nango because tibena kunagi watu wapera na msokolezo si doctrine ya mene ili pano meaning wanashanga yao si wameni out tili pano kupunzira bao imunga kwa wana neno zinalembedwa uti tipunzirirepo so zisanzo zinalikuja mashadows yanalikuja tifuni katika karapansi tawelenga kwa pamoja kwa menta pesa shadow then tupele ku New Testament tipasule then tisapeza chiungamo chimozi na kuondoke zinalembedwa niji ndieji then watu wabele mapira utenga wasizo okay abamanje hapa bongozo rote sina uvere potenga sana za mbili kwa utenga mwinako nichaja makambe utenga mwinako popeza simama masulira mu churches mwabele waenda maro mwabele wakamba tikachisi patikachisi huyu ali mukachisi huyu apera ku masulira na huku then pachipali zilo shangaenda atenga kwa chipozi pitana chamelo zatenga hapo wewe usiwe kutindia chipulumuzo ndiye njira ija yamene Moses ana chando yake pamanzi manzi yapatuka ni jani chija ni Yesu Kristo uja hata usawada wake waenda siku ya lina Yesu ameneo ni jani Yesu sasa ana jinenjira akamba unjenjira bati kuja mleo na njira inapita na mkondo njani uja ameneo na tibuliko paja kapenda ndugu inalipata ndiye msimu wa era uja ameneo patula ukapatula mzimu wa era upeza njira ndani Yesu Kristo wamenali chuonati tiposo moyo so tikamba kupasura utenga waso timambira hapo sauzina upeza utulikali wapela utenga uzuna ufuniko nani kibosi ya leo china vutapo chibosi mpusa na tiaka utenga wamenali ufuniko mtinde na likile last week ile nipanga utenga kuto chombo cha Noa nipofika hapa ndio kutana kirako unakumbalina kuto andisukira chimba isala nikia utenga huyo tawina amen kukunga dadani so tienti bwele uvesi yake mtajambia hapo kutimaje tupeze kumangiriza kwa mau ya Mungu pasikia leo Genesis 5 verse yake ya 1 and 2. Genesis 5 verse 1 and 2. Ndondomeko yambado ya Adamu ndi pamene Mulungu analenga muntu anamulenga muchifaniziro cha Mulungu. Verse 2. Iye analenga mwamuna ndi mkazi. Anawadalitsa ndipo anawacha muntu. Ni Adamu. So tapeza sopana kuti Adamu alengedwa patawina achosedwa mkazi kuchokera mwa iye. So nikafunza funzo kuti Adamu ni ndani analumbirira ndani. Apeza kuti Adamu analichivili cha Yesu Kristo. Tikabweranso tafunza kuti nanga mkazi wamenana luchungu wa ndani. Tipeza kuti ndiye uja mkazi wamene alembedwa kuti wamenaita kuti kachisi. So mau haya nditokoza kupopeza ndiye wapanga mau haya kuti pasiku ya leo yafike ndipozo wina aliyense apeze chilungamo pankani inalula kulidwa ku Old Testament. So kuliko mavesi yena ya bili ya mwenye support kumbuyo Akorinto yamba verse yake ya 15 verse 45. Akorinto yamba chapter 15 verse yake ya 45. Walembedwa kuti muntu oyamba Adamu anakala wa moyo. Adamu wotsiriza anakala opotsa moyo. Okay. Ati walembedwa
kwalembedwa kuti Adamu oyamba ujawamentaona ku Old Testament akhala ndi moyo, but Adamu wachibiri ali Yesu Kristu apasa moyo. So ujamba mustandastandi kunokwini mwakwena mwampeza chifukwa chake wajawamile matamanga tena umozi siwa mpeza mtu wakale kumpeza moyo siwa na upezi bati bali wa moyo mwamina anali wa moyo bati moyo wapasa moyo mpangu hija alipe pamene Yesu anena kapena Luka pamene anena kuti kuyambira mali Mose kufikira aneneri onse ava analulemba zaidi zina lake ilimu pati niyopimbika chifukwa chake akamba kuti Adamu oyamba akhala wa moyo, Adamu wachiwiri ndiye apasa moyo. So tikakhulupirira muri Adamu wachiwiri apasa moyo. Kati mawu yoyamba akambati kwalembedwa nikuti kwamene kwalembedwa apasa siwanda tuze nikuti kwalembedwa Genesis 2 verse yake ya 7 ndiye kwamene mawu yalembedwa. Genesis chapter 2 verse yake ya 7. Kono Yehova Mulungu anaumba muntu chokera kudoti na uziramo mpweya wa moyo mbuno wake ndipo muntuyo anakala wa moyo. Waona kuti yachitira umboni kuti anakala wa moyo, but wamene apasa moyo ndani wamene afaka mu mpweya ndiye apasa moyo, wamene abwera onekera kuti ku New Testament apasa moyo. Chifukwa chake analemba kuti pamoja because mkaendesha one side mutainga kwalembedwa, that means kwamene kunalembedwa ndi kuko Genesis 2 verse yake ya 7 afaka mu mpweya muntu wamene alemba akala wa moyo. Vati pachimaliziro chake tukafunza nanga wamene afaka mpweya ali kuti ato ndiye unja wamene apasa moyo apasa kuti uyakhale wa moyo. Ndipozo kwenda kwa nthawi mfunika mmusakira kukubwi mkapa mmasakira mapeza mafika pazi ni wamene uyu ni mtuzi wake. That's why wamene uyu tikamkurubiria kaitao apasa moyo. Vantu wana iko kale sibana kurubiria zola kula za bosi chifukwa chake unalipe, but ukaijumpa manje pamene iye wabwera New Testament antipasa because zamene zinalulembedwa manje zonse afutukoza kwinopino kuti masulire mpaka pachimaliziro manza zoto zonse kazi zinalulembedwa kuti niye uyu chifukwa chake akambo asakuchachingeni wina muzamene muchijapa because zinaliine zonse zija mpaka lero pa. So manje chasala nchai osa vinako vijavivale kono pitirizani chape kutamanta ine ndikutokoza ine because zonse zija zinalembegezera kuti muzione kuto zinja ndiye picture izi ndiye manje nafika ine mwine wazinja tokozani ine ndipofita manje siko pasiku ya lero ndani na uyu uthenga kuti tigawane na inu na ine ndiponso tipese kuphunzirapo sina pakati pa izi tikaphunzirapo chabwino chakuti wamene aphunzirapo ali ndi mwayi because nthawi ndi nthawi tizapitirizabe kulalikira uthenga uyu andisuza sita ayi olo vaende kumativi vaname mwamene vanamirazo aja wamene sivaziva but wamene azagwira chanyawo yathu chazoona za chipezi